ces hnub no hnub 20 teb, lub hli 7, 2020 lawm thiab na, es rov qab los ntsib nej dua. Es nej cov phooj cov ywg thiab lub sij hawm hnub no ces cov no na, cov no tab tom yuav npaj mus ua nam na yom. Es nej ib tsoom niam txiv neej tsa thiab tsoom phooj ywg nrog kuv koom kuv lub sij hawm hnub no thiab no na. Cov no ces tab tom na yom, tab tom yuav npaj mus ua nam no na. Es nej nrog kuv koom kuv lub sij hawm hnub no thiab tsoom phooj ywg na yom. Tham kom ntev ntev mas, tham kom ntev ntev os. Tam no mas tab tom yom, tab tom npaj yuav ua nam tam sim na. Tab tom nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg nej npaj siab saib na lub sij hawm hnub no. Ces ua tau ob hnub rau hnub no thiab na. Cov no hov hov ne yom. Cov no hov hov, cov no hov hov lawv. Koj hov puas tau na, hov tau ces peb yuav mus no lawm. Lam ua si xwb os, tsis YouTube li. Tus tom no mas hluas nkauj ne yom, hluas nkauj tuaj ua nam ne yom, tsis tau xyov ua nam kiag xwb ne phooj ywg, tsoom phooj ywg. Thiab tus nam no thiab no ne. Koj tig ntsej muag los mas. Los. Txaj muag khiav tau thiab. Txaj muag dhau ne tsoom phooj ywg yom. Lawv ua nam rau ob hnub hnub no thiab. Ces tsis tau tas. Haib tshaj plaws na yom. Muaj dua los sab nraud thiab. Kuv ntshai mas ntshai koj ob qho muag kiag xwb. Kuv tsis ntshai leej twg kiag, ntshai koj lub qhov muag xwb. Koj puas nyoog? Tsis nyoog li, koj ntshai koj lub qhov muag. Neb twb ua neb tsis hais a. Koj tsis los cas na? Yuav qhov yog tawm plaws hauv tsev tuaj thiab na. Hnub no mas los tshaj plaws, tuaj ua nam no ces los noj su na, tam no ces twb 12 moos na yom. Ces los noj su no na, tsoom phooj ywg na yom. Cov no ces lawv tuaj ua nam. Tab tom noj su na, tam no mas 12 moos mas tshaib tshaib plab kawg li na, tsoom phooj ywg na. Cov no ces yog cov tuaj ua movie thiab ua niam ej thiab phab ej nkaus nkaus xwb na, tsoom phooj ywg na. No mas nej cov poj niam na los mas, los, los rau mas, los, los kiag mas, los kiag kuv mam, kuv thaij ib qho duab rau kuv. Tab tom yuav noj mov na, tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no ces nej nrog peb koom noj mov thiab os. Es ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv na yom. Ua li os. Nyob ntxiv rau mas. Mus tej hnub los. Mus tej hnub los. No tab tom ua nas na, lawv mus nam nram ko na, tab tom mus nram no lawm thiab. Yuav mus luaj qhov ntoo nram qab tsib taug no thiab no na tsoom phooj ywg na. Tus toj roob pem mas zoo nkauj tshaj plaws na tsoom phooj ywg na yom. Cov nplej teb nplej no thiab cov tauj dub no thiab no ces zoo nkauj tshaj plaws. Cov nplej tom no mas zoo ntsuab xiab xwb na tsoom phooj ywg na. Kuv coj nej pheej mus saib cov nplej tom no ib pliag xwb na. Cov nplej no mas zoo tshaj plaws li na, cov nplej no thaum ob hnub ntawm ko kuv twb thaij ib daim nej pom ua ntej lawm thiab, ib daim video ua ntej lawm thiab na tsoom phooj ywg yom. Es hnub no ces kuv rov qab tuaj thaij dua thiab. Cov no ces cov nplej ob hnub ntawm ko es muaj ib lub qhov peb khawb khawb coj los cog ntoo no tab sis twb npaj tsis tau yuav tsis tau los cog li na tsoom phooj ywg na. Muab nplej ua rau rau hauv ces nplej yeej loj loj thiab muab cov qhov ko voob tag lawm. Ob hnub ntawm ko ces kuv thaij ces cov qhov cov nplej tsis tau loj ces tsis tau voob qhov na yom. Ces hnub no ces ob peb hnub no ces cov nplej zoo zoo siab siab ntsuab xiab zoo li no lawm ne. Tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv ho tuaj saib nplej thiab ho tuaj thaij ib qho ntsis rau peb cov niam cov txiv tau saib tau pom rau hnub no thiab no ne. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Cov qhov ob hnub ntawm ko kuv ua ib daim video ua ntej na yom. Cov qhov no na yom hais tias yuav khawb, peb muab npaj khawb no ces yuav cog txiv ntoo no tab sis ntoo noj txiv no tab sis npaj tsis tau nyiaj thiab ces twb yuav tsis txheej thiab ces cov qhov no ces nyob li no xwb na tsoom phooj ywg na yom. Ces hnub no ces kuv ho tuaj saib cov nplej ob hnub ntawm kuv ua ib zaj video ua ntej lawm thiab ces nej twb pom pom thiab yom. Hnub no ces kuv ho rov qab tuaj thaij dua thiab tuaj saib nplej na yom, tuaj saib nplej ces rov qab tuaj thaij dua thiab no ces hnub no ces nej cov niam cov txiv thiab ho npaj siab nrog kuv koom kuv lub sij hawm hnub no thiab lub caij nyoog no thiab no na yom. Ces cov no tsis zoo na yom, cov no tsis tshua zoo heev, cov no mas nyob saum pov roob kiag na yom. Saum pov roob kiag mas tsis zoo li na tsoom phooj ywg na. Ces rov nram no na yom, rov nram no ces kuj tsis zoo li thiab na, xyoo no nplej tuag tuag li na yom. Nplej tuag tuag thiab zoo mas zoo them tab mas nws pheej tuag tuag pheej tsw tsw saum lub ntsis tuaj mas pheej tuag mas ib yam lus Nyab Laj no ces li tias npeem u no yom, npeem u lav no yom. Ho peb Hmoob ces peb Hmoob lus Hmoob hais tias yog tswm tawb yom. Pheej nplej tswm tawb no ces nws zoo dhau no ces pheej tswm tawb lawm na yom, tswm tawb ces nws tuag tag ces lub hauv ntsis yeej tws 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 ces nplooj luv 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 ces mam hlav nyob nyob tuaj xwb. Tab yog nws rau qhov nws tswm tawb nws tuag ib tom li no no ces nws hlav tuaj lawm na yom, nws hlav tuaj lawm ces yeej tsis tshua muaj hnab ib yam thaum nws tsis tau tuag no mas yom. Ces nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hnub no nej ho nrog kuv koom kuv lub sij hawm hnub no ntev loo los txog lub sij hawm hnub no thiab ces kuv tuaj thaij ib qho ib ntsis zoo li no rau nej cov niam cov txiv tau saib tau pom xwb tab sis tsis zoo li na yom, tsis zoo ces lam saib xwb. Lawv tab tom thaij nam no na, nyob zoo rau nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, thaij nam no thiab. Tab tom thaij nam ej no, lawv tab tom ua nam no thiab na. Ces lawv tab tom luag luag nam no tuaj thiab no na yom. Lub tsev tom no ces yog kuv lub na yom, peb tuaj ua tsev teb ho yug ob tug nyuam npua me me aiv pem teb no thiab ces ho tuaj nyob pem teb no thiab ces lawv ho tuaj npaj siab ces lawv ho tuaj ua nam pem no thiab no yom, pem kuv lub tsev no thiab ces Hnub no ces los lom zem kawg ob peb tug thiab no yom. Los lom zem tshaj plaws li no yom ib tsoom phooj ywg ne. Es lub sij hawm hnub no ces kuv los saib cov nplej li no xwb es ntsib nej li no xwb, nyob zoo rau nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg nrog kuv koom kuv lub sij hawm ntej loo txog lub sij hawm no thiab es ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv tias hnub no rau tom ntej thiab kom nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo lub sij hawm rau tom ntej thiab no ne, ua tsaug ntau na yom, nyob zoo na yom.